takulandirani mu nkhani zathu. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi wapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize pa ntchito yobweretsa anthu kuno kumudzi kuchokera mdziko la South Africa komwe akuchitira za upandu anthu a m'maiko ena. Saidi ananena izi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe anatsogolera akuluakulu a boma ndi mabungwe okhudzidwa pamwambo olandira Amalawi 171 omwe awasamutsa kuchokera ku South Africa. Chisomo Breki wafika ndi nkhani yonse. Ili ndi gulu loyamba lomwe lafika kuno kumudzi mwa Amalawi oposa 3000 omwe akufunitsitsa kubwerera. Ndipo mu gawo lachiwiri la ntchitoyi boma lati likufuna kubweretsa anthu kuno kumudzi pafupifupi 600. Ichi ndi chifukwa chake mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi akupempha kampani ndi mabungwe akufuna kwabwino kuti agwirane manja ndi boma pa ntchitoyi chifukwa ikufunika ndalama zochuluka. Apa pamene tayambiramo nkuti tinayeneka kuti tizingopitiriza kuti anthu aja azibwera chifukwa choti nyengo siri bwino, anthu ambiri udanda wafuna kubwera, ndipo ngati boma tiyesesa kumbali yathu kutumiza mabasi kuchokera kuno dziko la Malawi chifukwa choti mwinanso forex ikayochepa chifukwa ti apasa ndalama zathu zakuno kuti apita akatenga anzathu. Komanso china nchoti tikuyesesa kuti tipeze anthu amene angatisapote ndi makobiri mabungwe osiyanasiyana ncholinga choti ntchitoyi isakhala ya boma ya ikhalenso anthu ena alowererepo kuti zonse zichitike bwino tisanakwane tsiku limene anthu alika ukoko akhala anthu athu osali kuno. Saidi anasimikizira anthuwa kuti boma lonetsetsa kuti akupindula ku ndondomeko zosiyanasiyana zotukula moyo wawo ndipo kuti mmene afika kumudzi kuno athandizika. Malinga ndi kuyankhula kwa president choyambirira inali nkhani ya moyo wawo wa Malawi kuti abwere chifukwa chetathamanga kuatenga kubwera kuno moyo wawo panopo tuza kuti uli safe ndipo athandiza kuchitukuko mdziko lino lathu la Malawi. Komanso ngati kunoko tili ndi mabungwe monga ngati MEDEF amenenso amatha kupereka ndalama. Komanso tiliso ndi ndalama ija pa 5 billion pali ndalama ya anyamata imene kupita constituency ena iliyonse. Tili ndi chikhulupiriro kuti kuma constituency imene akapiteko athaso kuthandizidwa ndi kuti apanga ka business ndipo moyo wawo upitira okhala bwino ayiwalanso kuti anali kujona. Ena mwa anthu omwe afika kuno kumudzi kudzera mu ndondomekoyi ati zinthu sizili bwino m'madera ambiri mdziko la South Africa ndipo athokoza boma chifukwa chowabweretsa kuno kumudzi. Apapa tuyamika kwambiri kwa boma la Arthur Peter Mutharika potitenga kumene tinali kufa kumene tachoka kuno kutali ndi ku Indian Ocean kutali kwambiri. Tiyamika kwambiri zimene achita abwana Peter Arthur Mutharika komano zimene zasasiye because kula anthu ena kumene kuko ambiri Durban kula anthu ambiri amene safuna kuti anafuna kubwera kunoko. Even side ya kumene tachokera ku Western Cape there is George there kumene kula azungu kwambiri kumene kuko match and match kwamba pa 19 June so kumene kukhala kutavuta kwambiri. Ndiye anthu please bwana Arthur Peter Mutharika tithandizeni anzathambira kana kumene kuko afuna abwere kuno afuna abwere atumizebe mabasi azipita kumene kuko anthu abwere kunoko. Atisamalilaso kwambiri ne kwanga ndikungothokoza kuti ambuye alemekezeke ndipo achonso zimene achosazo abwezeresemo. Ndizo chimene ndingapempheneni chitanicho kuti mwina aboma angotithandiza kuti tingapezeko mwayi wopeza kuti maganyu kuti tizisakuthamanga kani mabizinesi ting'ono kuti tizipeza zosowa zathu za siku ndi siku. Mukuzayamba business yanji? Ine ngati mbali ya ine ni makonda zobeka ndiko zamwina kuyamba business ya zobeka asi. Chosangasa njonena kuti iwowa afika kuno kwawo kumudzi. Kuno ndi ku Malawi, kuno ndi kwawo, ndipo kuno kulibe kuyenda ndi passport kapena china chilichonse pepa lina lilonse losonyeza kuti iwowa ndanzika. Chifukwa chonena kuti afika kuno kwawo kumudzi. Komanso nkhani ina imene akufotokoza anthu andonena kuti umoyo wawo onse unamangika kwambiri unazikika mdziko la South Africa. Chifukwa kumeneko ndi kumene amapeza thandizo lawo la tsiku ndi tsiku. Koma kufika kuno sopano akukhala ndithu ndi malingaliro onena kuti sopano ayambira pati moyo wawo ayambira pati. Ndipo pambali pothokoza boma kuti lawafikisa kuno kumudzi akufunitsitsanso kuti boma liwaganizire kuti akhonza kuchitanso maluso ena amene amachita ku South Africa kuno kumudzi kuti umoyo wawo ukhale opitirira china chilichonse chizenda bwino. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskesi yati boma liwonetsetsa kuti lathandiza kuchepetsa mavuto omwe nthambi ya zanyengo pa bwalo la ndege la Kamuzu likukumana nawo.
Ndunayi yanena izi pabwaloli ku Lilongwe pomwe anayendera ofisizi ndipo anapeza kuti nthambiyi ikugwira ntchito opanda ziphaso, ikukumana ndi mavuto azachuma ndiponso alibe malo ogwirira ntchito abwino. Nayi mtolankhani wathu Beatrice Mwape ndi ripoti. Pa ulendowu zinadziwika kuti ntchito zina za nthambi yoona za nyengo ku bwalo la ndege la Kamuzu amazigwira pamanja chifukwa chosowa luso la makono. Kuphatikizapo nthambiyi ikukumana ndi mavuto azachuma, ilibe maofesi abwino komanso kuti MET ilibe chiphaso chochoka ku nthambi yoona za milingo pa dziko lapansi. Mawu ake atayendera ndi kumva kwa akuluakuluwa, nduna yoona za chilengedwe a Patricia Wiskesi ati nzokhudza kuti nthambiyi ikukumana ndi mavuto a mtunduwu kuti igwire ntchito. Apa iwo ati boma lionetsetsa kuti nthambi zaona za nyengo m'mabwalo onse a ndege ali ndi zipangizo zonse zofunikira ndi kuti ndiotetezeka kwa anthu ofuna kubwera mdziko muno. Apa Wiskesi ataonetsetsa kuti akambirana ndi eni ndege komanso onse omwe amagwiritsa ntchito uthenga ochokera ku nthambi yoona za nyengo pabwaloli kuti agwirane manja ndi kuthandiza kuthetsa mavutowa. Pakadali pano tili ndi vuto lonena kuti department imeneyi ikulandira ndalama zochepa kwambiri kuchoka kuboma posatengera kuti ma services amene amapereka koma airlines ndofunika kwambiri, kotero kuti kuchoka pano tikhalenso pansi ndi anzathu ama airlines amenewa kuti tiyambe tsopano kukambirana nawo kuti tingagwire nawo ntchito limodzi motani kuti nawonso atengepo gawo lina loti athe kuthandizira ku mavuto ena amene department ya meteorological services ikukumana nawo. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Airport Development Limited a Joy Masache ati mavuto omwe nthambi yoona za nyengoyi imakumana nawo amawakhudzanso pakagwiridwe kawo ka ntchito. Amasache ataonetsetsa kuti agwire ntchito limodzi ndi a MET kuti ntchito za MET zikhale ndi ziphaso zoyenera zomwe ati zithandiza kuti ndege zina zikhale ndi chikhulupiriro ndi kuyamba kudzagwira ntchito zake kuno ku Malawi. Mbali ina ameti akuyeneka kutengapo gawo komanso mbali ina ifenso ngati oyang'anira airport tikuyeneka kutengapo gawo. Kwambiri chiphaso chimene chimatithandizira kuti chikabweretse confidence kwa anthu amene ma airlines amene amapanga land pa airport. Wani chifukwa ndikuti amakhala kuti akutidalira ifeyo kuti uthenga omwe tikuwapatsa ndoyenera komanso akutidalira kunena kuti tiyasamalira malingana ndi kupanga land kamene kupanga take off. Ulendowu ndi umodzi mwa ntchito zomwe ndunayi ikugwira pofuna kudziwa momwe nthambi zomwe zili mu ndunawo zikugwirira ntchito kuti athe kufikira Malawi moyenera. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mkulu wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi, Rebecca Adadonto, wati dziko lino likuyenera kuchilimika pothana ndi matenda a m'malingaliro omwe ati akupha anthu ambiri mdziko muno. Iwo amalankhula izi ku Mzuzu atayendera gulu la ana ku Chiputula lomwe mwazina cholinga chake ndikufuna kuti adzikambirana ndi kutulirana nkhawa. Chisomo Manda ali ndi ripoti. Sana ntandize kanthu mpaka pano sakundithandiza nimathandizidwa ni makolo anga koma pena amanena kuti chakuti uzipanga maganyu kuti upeze zinthu zoti uthandizire mwana. Uyu ndi Priska Nyasulu ndipo anatenga pakati ali ndi zaka 16 zakubadwa koma zachisoni mwamuna yemwe anamupatsa pakatipo ndi akubanja kwawo kwa mwamunayo anamukana. Iye akuti izi zidamukhudza kwambiri m'malingaliro ndipo pa nthawiyo amangodziona ngati osafunikira pa dziko lino lapansi. Komabe akuti moyo wake unayamba kusintha atalowa gulu la achinyamata. Kumeneko anakumana ndi atsikana ena amene anakumananso ndi mavuto ngati akewo zomwe zinamuthandiza kuti moyo wake usinthe maka pakaganizidwe. Mothandizidwa ndi bungwe la UNICEF, magulu achinyamata ku Mzuzu akuyendetsedwa ndi ofesi yoona za achinyamata ku Mzuzu. Mkulu woyang'anira achinyamata ku Mzuzu ndi kumpoto kwa boma la Mzimba nda Mishek Musokwa omwe akuti maguluwa apatsa achinyamata malo otetezeka omwe amawathandiza achinyamata kukambirana momasuka nkhani zomwe zimawakhudza. Timaona kuti mayouth club ambiri amene akuchulukira ndi achinyamata koma achikulire maybe zaka 20, 30 and thereabout. Ndi achinyamata amene ali achepere pa janga youth office matumikira achinyamata kuyambira zaka 10 kulekeza 35. Ndi achinyamata pa zaka 10
kufika pa 19 amapeza kuti sakupanga nawo participate popeza mwina zokumba zawo nzosiyana, malingana awo ndiosiyana. Nde timafuna kuti tipange create ma youth club oti titenge achinyamata chepere kuti tiapange support kuti amene mwina anasiya skulu panjira azitolerenso tabwezerenso ku skulu, amene mwina akusowekera tima skills otakoza kumaziyimira paoka tiwathandizire kuti athandize kuti athe kuphunzira tima skills zimenezo kuti akoza kumapanga tina ndimapanga ndalama kuti moyo wawo uzipita pasogolo. Mawu awo oyimirira mlembi wamkulu ku bungwe la United Nations kuno ku Malawi Rebecca Adadonto anati ndipofunika dziko la Malawi lichitepo kanthu mwachangu pofuna kuthana ndi mavuto amatenda m'maganizo, mental health mchingerezi, omwe akuti akukhudza komanso kutenga miyoyo ya achinyamata ambiri mdziko muno. Iwo anatsindika kufunika kwa mgwirizano pakati pa mabungwe osiyanasiyana ndi anthu onse pofalitsa uthenga okhudza matenda m'maganizo. Ofesi yoona za chinyamata ku Mzuzu yakhazikitsa magulu a chinyamata ndi ana m'maodi onse 15 a mu mzindawu. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Anthu omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa phungu pa chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira apereka kalata zawo zotsimikiza kuti adzayima nawo pa chisankho cha pa 30 June ku bungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Lolemba anthu awiri omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira anapereka makalata awo otsimikiza kuti ayima nawonso pa chisankhochi, ndipo anthuwa ndi a Henry Muyaya oyima paokha komanso a Precious Kabambe a chipani cha MCP. Anthu ena anayi omwe akhale akuyimira koyamba ku derali anaperekanso makalata awo lachiwiri otsimikiza kuti ayimira nawo pa chisankhochi. Anthuwa ndi monga aphunziro Mvula, a Grace Napo Bengo komanso a Sandra Kamwendo Ndawo onsewa omwe akuyima paokha ndi Anelise Ndereza omwe akuyimira chipani cha UTM. Polankhula adapereka makalata awo otsimikiza kuti ayimira nawo pa chisankhochi, aphunziro Mvula omwe anapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa dziko pa chisankho cha 2025 anati asintha ndipo tsopano ayimira nawo pa mpando wa phungu popeza sangadikire mpaka chaka cha 2030 kuti adzatumikira Malawi nthawi yomwe chisankho china chidzachitikenso. Avula ati ayima nawo pa mpando wa phungu kutinso adzilondoloza nawo momwe zinthu zikuyendera mdziko. Nkhani yothandiza Malawi chisankho china 2025 china chichitikanso 2030, so mutanthauza kuti zako sile ndingokhala osathandiza Malawi. Kwathandiza Malawi ndikuti parliament kuno kuti ndonira muti tikapereke mabili. Alois Mponda ndi mmodzi mwa akuluakulu aku MEC pa senta ya Bwaira yomwe anthu omwe akupikisana nawo amakapereka ku makalata awo. Zokonzekera za chisankho chobwereza zikuyenda bwino. Tinayambira dzulo konzekera pamene makandidates amabwera amene anayimira chaka chatha pa 16 September 2025 amadzapereka makalata awo osonyesa kuti ayimaso pa by-elections. Ndi makandidates amene akuyima koyamba. Dzulo amapangisa check timayang'ana mapepala awo ngati zoyenereza zilipo zonse. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ili kuchititsanso chisankho chachibwereza ku dera la Lilongwe City Bwaira kutsatira chigamulo chakuti chisankho cha 2025 sichinayende bwino ku derali. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika mdziko la South Africa. Bungwe la United Nations lati dziko la Malawi lichilimike polimbana ndi matenda a m'malingaliro omwe ati akupha anthu ambiri. Ndipo Flames ikupitilira kusachita bwino m'masewero ake pamene yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi mdziko la Ethiopia. Nkhani zathu zikupitilira.
mavuto omwe atsikana ophunzira msukulu za ukachenjede amakumana nawo akuyembekezeka kuchepa kutsatira kukhazikitsa buku la chitetezo lomwe atsindikiza abungwe la Camfed Malawi. Bukhuli likufotokoza za nkhanza zomwe asungwanawa amakumana nazo ndipo likufotokozanso njira zomwe angatsate kuti apewe nkhanza. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bukuli, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yayamikira bungwe la Camfed kamba kamasomphenya ofuna kuteteza tsogolo la achinyamata mdziko muno. Chipiriro Mtumodzi wadza ndi ripoti. Nkhani zokhudza nkhanza zomwe anthu ena amachitira asungwana ophunzira msukulu za ukachenjede sizisowa mdziko muno. Ndipo pofuna kuthana ndi vutoli, bungwe loteteza maufulu asungwana ndi kuwalipirira maphunziro la Camfed Malawi lasindikiza buku lomwe muli mfundo ndi ndondomeko zotetezera asungwana ophunzira msukulu za ukachenjede ku nkhanza. Poyankhula pamwambo okhazikitsa bukuli, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka ati mfundo zomwe zili m'bukuli zikugwirizana ndi ndondomeko za boma zotetezera asungwana ndi amayi ku nkhanza zosiyanasiyana. Buku ili likuthandiza ana athu kuti athe kuphunzira mwamtendere, aziwenso mavuto amene angafikire, ndipo chimene angachite ndi chani kuti mavuto amene athane nawo, akapenge ripoti kwa ndani. Zonse zimafunika kuti uziwe kuti khalidwe ili ndiloyipa, ndipo uziwe kuti ugalowere nalo kuti ulithese. So ndinokondwa kuti izithandizira kuti ana athu ma university aziphunzira bwino. Timamva kuti ana ena alephera mayeso chifukwa chakuti sanavomere aphunzitsi awo ndi zina zambiri zimene zimachitika ku university. Mkulu wa bungwe la Camfed Malawi a Susan Sirika ati buku ligwira ntchito moyenera kuti lithane ndi nkhanzazi. Ndi buku ili limene tatulutsali ndilowathandizira kuti adziwe kuti ndi nkhanza zotani zimene angakumane nazo, komanso akathiza kuti akakumana ndi nkhanza zimene zozo akatha kukanena kutiko kuti akumana ndi nkhanza zotani, komanso kuti angazitetezere bwanji pawokha kuti asamakumane ndi nkhanza ngati zimene zozo. Ophunzira wakusukulu ya ukachenjede ya Luwana Tadala Saidi yemwe amathandizidwa ndi bungwe la Camfed Malawi akufotokoza zakufunika kwa bukuli. Buku limene labwera mu nthawi yake pamene ophunzira makamaka atsikana ma university osiyanasiyana muno Malawi akupitiriza kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana, makamaka chifukwa chokuti sakuzindikira kuti chimene akumana nacho choni nkhanza. Ndipo kubwera kwa buku ili zapangitsa kuti iwo adziwe kuti iyi ndi nkhanza, ndipo ndikanene maofesi oyenerera, ndipo ndithandizidwe moyenerera. Pakadali pano Camfed Malawi ikuthandiza ophunzira 1759 mu sukulu za ukachenjede 52 mdziko muno. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA layamika kampani ya Telecom Networks Malawi TNM chifukwa chopitiliza kuyika ndalama pa zomangamanga za ntchito zolumikizirana mauthenga komanso kulimbikitsa kwa ntchito za intaneti mdziko muno. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA Chance Gondwe ndi amene ananena izi pamene mamembala atsopano a bungweli anayendera likulu la TNM mu mzinda wa Blantyre. Mese Zamawa wafika ndi ripoti ili. Pofuna kukumana ndi makampani opereka ntchito zolumikizirana mauthenga komanso kumvetsa bwino ntchito zawo ndi mavuto omwe akumana nawo, mamembala atsopano oyendetsa bungwe la MACRA anayendera likulu la kampani ya TNM mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pa ulendowu wapampando wa akuluakulu oyendetsa bungwe la MACRA a Chance Gondwe anati ngakhale TNM ndi makampani ena afoni akuchita bwino pa ntchito zawo, akukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana omwe nkuphatikizapo kusowa kwa ndalama zakunja zomwe zimafunika pogula zipangizo zofunika. Mavuto salephera ngakhala kugwira ntchito yotamandika ngati TNM lili mavuto awo. Nthawi zambiri mavuto amene makampani wakukumana nawo ndi nkhani ya forex, kuti akule zinthu zoti zithandize kubweretsa mwina makina kapena magwiridwe ntchito atsopano kwa Malawi, zimene zimavuta chifukwa cha kusowekera kwa ndalama zakunja. Chotero ndi nkhani ina imene tena mwina kukhala pansi ndi makampani ngati amenewa komanso
kukhala pansi ndi aboma komanso ma agencies oyenerera kuti tione kuti tingathandize bwanji makampani ngati amenewa ngati achina TNM amene akugwira ntchito yotamandika ku dziko lathu lino. Padakali pano mkulu ona zamalonda ku TNM Asobuzo Ngwenya wati kampani yawo ikupitiriza kuyika ndalama pa zomangamanga pofuna kukweza ntchito za manetiweki komanso kufikitsa ntchito zake kwa anthu ambiri mdziko muno. Ngati TNM mmene tikupangira operate ngati mmene tikuonera kumbuyo kwathu kuli technology imene imapangidwa ndi investment imene yoti timagula kunja ndi ndalama za kunja ndi vuto limodzi limene timakumana nazo pakali pano amakra pogwirizana ndi Reserve Bank komanso aku Ministry of Finance akhala kutithandiza kuti tipeze ndalama za kunja za madola zoti tipange invest koma chifukwa choti ntchito imeneyi imafunika investment izipita patsogolo nthawi zonse. Investment yo imafunika kuti madola azibwerabe ndiye ife tifunikirabe kuti chithandizo chimenecho chipitirire kubwera kuti tipeze forex yoti tingati kupanga invest mu network. Ngakhale kuti ndalama zofunika pomanga ndi kukulitsa ma network ndi zambiri, TNM yati ikupitiriza kuyika ndalama pofuna kukweza ntchito za intaneti ndi kulumikizana kwa mafoni kwa anthu ochuluka. Mercy Zamawa, MBC, Blantyre. Mabungwe omwe si aboma omwe akugwira ntchito zawo m'boma la Karonga ati ali ndi mapulani okumana ndi boma kuti akambirane za kuonongeka kwa msewu wa pakati pa Karonga ndi Chiweta. Wapampando wa mabungwewa a Edgar Phiri amayankhula izi ku Karonga pa msonkhano wa atolankhani. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Ludovico Nyilenda. Aphiri ati ali ndi malingaliro oyitanitsa nduna za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga komanso mbali zina kuti apeze njira zokonzera msewu. Ndiye taganiza kuti ngati njira imodzi ya mtendere ndikuti tilembera kalata a nduna ndi kubungwe limene limayang'anira za zokuza ndalama za pansewu kuti abwere tizakambirane nawo kunoku kuti atiuze kuti msewu umenewu ayamba liti kukonza. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la CCJP mu diocese ya Karonga a Obet Mkandavire wati gulu lawo lasankha kukambirana ndi boma pa nkhaniyi osati kupita pa msewu. Mutati muone tanena kuti anthu tizaitanawo wayimirira tadziwise kuti taunikani apapa pali nkhaniyi atiuze maganizo awonso and then tikachokapo pamene tialembere aunduna was transport and public works komanso road fund administration komanso roads authority kuwauza kuti tikufunani kuno Karonga muzauze anthu chifukwa chani msewu simukupangapo kanthu kapena mupanga liti. Posachedwa apa pauliwa mboma la Karonga chipani cha DPP chinakonza msonkhano pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanicho chigawo cha kumpoto Ajap Muhango omwenso ndi nduna ya za mtengatenga ndi ntchito zomangamanga anati boma posachedwa apa liyambe kufuna makontraktara atatu omwe amange msewu wa M1 kuchokera pa Chiweta mpaka Karonga. Profesa Tabita Mutharika adati lamula kununa wathu kuti misewu yonse mdziko muno imene yaonongeka chifukwa choti boma lapita lija sili makonza tikonzeso. Ntchito imeneyi tinayamba milungu itatu yapitayo choncho makontrata pano ali ponse kuti tiyambenso kukonza misewu. Misewu imeneyi si yatala yokha yayi yatala komanso ya madera imeneyi yopanda tala chifukwa chake pano maona kunoko bwera greda yamba kupala cholinga chake chokuti misewuso tikonzenso kuti anthu azimagalimoto anthu azina misewu yabwino. Msewu wa M1 kuchokera pa Chiweta kukafika ku Karonga ndi wamtunda wa makilomita 104. Munkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi mdziko la Ethiopia pa masewero omwe analiko lachiwiri. Malawi ndi yomwe inayamba kugoletsa chigoli kudzera mwa Babatunde Adepoju ndipo Ethiopia inabwenza. Awa anali masewero achiwiri pakati pa maiko awiriwa ndipo Malawi inagonja masewero oyamba ndi chigoli chimodzi kwa du
loweruka lapitali. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lapempha mabungwe komanso kampani kuti athandize ntchito yobweretsa anthu omwe akhudzidwa ndi ziwawa zomwe zikuchitika m'dziko la South Africa. Bungwe la United Nations lati dziko la Malawi lichilimike polimbana ndi matenda a m'malingaliro omwe ati akupha anthu ambiri. Ndipo Flames ikupitilira kusachita bwino m'masewero ake pamene yafanana mphamvu ndi timu ya dziko la Ethiopia pomwetsana chigoli 1-1 m'dziko la Ethiopia. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Musaiponye kuyambira lolemba lino ndi lolemba lililonse 6:30 madzulo. The Sting Mbola. Ndikuona kuti uyu ndi responsible citizen ati chibwezi icho apitirize.